Ni Nabi royak kato Tuhe nok tanyo nah. Berak ni. Dok, Tuhe nok tanyo. Beno hok Tuhe wi di kito tu. Tuhe nok สอบสวน, Tuhe nok perikso, Tuhe nok kiro habih. Yang pertamo, Tuhe nok tanyo hal semaye. Hal semaye hok kito duk wak sokmo, kito maye doh, yolah maye doh. Tapi Tuhe tanyo jugok kato maye kito, hok kito semaye tu, sebena dok agi? Semaye kito tu betul ngan caro hok Nabi aja dok agi? Tuhe tanyo jugok, walaupun kito ore semaye doh, ore tok semaye tu, hok tu raso kecek kito tu. Tok keno tanyo-tanyo dek. Nah, keno paka sekso lalu doh sebab tingga semaye. Ni kito ore semaye doh ni. Tuhe tanyo jugok hal semaye di kito ore semaye. Nabi royak dale hadih ke, أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة. Nabi kato di hari kiamat esok Tuhe tanyo hambo dio hal semaye mulo-mulo. Masalah Tuhe tanyo hal semaye kito ngaji doh ตอนที่ 1 เมื่อคืน. Pah tu hal gapo pulok hok Tuhe tanyo kito di hari kiamat esok? Nabi royak dale hadih yang keduonyo Tuhe tanyo hal masalah hok kito duk sakut paut denga manusio, denga anok Ade, denga warih kito, denga ore Isle, denga jire tepi tanggo rumoh kito. Kalu kito wak saloh gapo nga dio, kito tok gi minto maah. Kalu kito duk ngupak hal dio, kito duk curi bare dio, kito wak dio menyakiti, kito zolim dio. Pah tu kito tok gi maah lagi. Di hari akhirat esok Tuhe tanyo kito. Tuhe panggil kito. Mung peso curi sungguh keno beno hok yo tu? Yo tu royak kato mung ni curi bare yo. Tuhe tanyo habih. Tok ingak Tuhe, oh, Tuhe buko. Buko โทรทัศน์, kalu kito kecek lo ni, buko วงจรปิด. Ha ni, mu tengok malaikat aku บันทึกวิดีโอ nah, hok mu duk curi maso tu. Mu ingak dok? Kito pun tengok video, ha, sungguh aku curi bare dio. Tok leh nok lari mano habuk. Di hari akhirat esok, maso hok kito depe denga Allah, jupo denga Allah. Sebab tu hari ni kito keno cek dulu. Belum pado Tuhe cek kito. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Nabi kato, mung keno kiro diri mung dulu. Belum pado Tuhe nok kiro mung di hari akhirat. Kito keno สอบสวนตัวเราเองก่อน ก่อนที่อัลลอฮฺตะอาลาจะสอบสวนkitaในวันakhirat. Kalu Tuhe สอบสวนkita ในวันakhirat, เราจะแก้ไขไม่ได้แล้ว Tok leh nok แก้ไข doh. Sebab tu male ning ni, kito nok ngaji bersamo male ning, kito nok baiki diri. Nok cek diri, buke nok cek ore lain. Ore lain lagu mano kito tok tahu sungguh ti, tapi kalu hal kito sendiri, kito tahu. Tahu kato semaye kito lah mano, tahu kato kito biaso duduk kato ngupak kok pio, duk biaso zolim pio, kito mikir tu baik. Kito ngaji ni nok baiki kito, buke nok kato kok ore. Pehe dok? Salli ala Muhammad. Ni kito ngaji male ni, ngaji bab gapo? Ngaji bab beno hok Tuhe tanyo kito di hari kiamat esok. Di hari kiamat, Tuhe tanyo gapo gatik aku? Tuhe tanyo bab semaye. Aku keno cek doh semaye. Ha, nok gitu. Tuhe tanyo aku hal aku duk wak zolim. Nah, anok Ade ore lain. Kito keno cek, aku biaso ngupak kok pio. Aku keno gi minto maah. Kito keno cek hari ni, kito biaso rapah harto pio, kito keno cek hari ni. Kito biaso curi, kito biaso nipu, kito biaso wak gapo nga ore wi sakit hati. Hari ni keno cek, keno gi minto maah bui. Sebab kalu kito tok selesai masalah di atah dunio ni, di hari akhirat esok kito keno berdepe denga Allah, Tuhe ambik wak kiro soso tok leh nok lari. Pah nok baya gapo di hari akhirat? Duit tak dok doh nok baya demo. Nah, keno baya pahalo hok kito duduk taruh ni, wi ke dio. Pahalo hok kito duk semaye, wi ke demo. Pahalo hok kito duk poso, wi ke demo. Pahalo hok kito duk baco Quran, wi ke demo. Bakpo wi demo? Sebab di atah dunio kito duduk wak wi demo sakit hati, ya. Duk katok demo, duk zolim demo, duk ngupak demo, duk tuduh demo, duk fitnoh demo, duk maki ore. Hari akhirat esok kito keno baya pahalo kito wi demo habih. Pah Nabi royak dale hadih ke, kalu kito baya pahalo habih doh, tak dok doh nok wi pahalo. Kito keno ambik pulok doso hok demo mari tanggung atah kito. Wal iyazubillah. Berak dok, berak dok? Berak ah. Sebab tu male ni kito pakak ngaji lah buat samo-samo. Allah Ta'ala pilih sapo wi buleh dengar, wi buleh ngaji, ore tu Tuhe kasih ke dio. Sebab apo? Tuhe nok wi dio baiki diri dio. Alhamdulillah, aku mujur masuk dengar ore muzakarah, ore ngajar. Mudah-mudahe aku dengar pak, aku buleh baiki diri aku, aku raso nok baiki diri aku, aku raso takut di hari akhirat. Nok situ yo. Duk kacau legang-legang duduk habih kanit 200 bule, 300 bule. Duk dengar ore ngajar, duk dengar ore camoh. Buke nok wi sedak-sedak. Nok baiki diri kito. Salli ala Muhammad. Alhamdulillah. Yang mano Allah Ta'ala sengajo pilih puak kito buleh masuk dengar maso ning, lepah tu dengar sapa habih lah, insya-Allah Ta'ala. Amin. Hok Tuhe akan tanyo di hari akhirat. Lo ni Tuhe tok tanyo lagi. Tuhe tok tanyo lagi kato mu maye pese mano, bab mano, maso mano, dok tanyo lagi. Tapi hari akhirat ingat Nabi kato Tuhe tanyo, ha maye. Kito ibu bapok semuo keno tanyo gatik ore-ore hok kito saye, ore-ore hok kito kasih. Anok-anok kito tanyo gatik hal semaye dio. Tanyo gatik anok kito hal semaye lagu mano, maye ke dok dok agi. Bini kito maye duk maso mano. Maso lo ni piye semaye, tue duk mano. Tok laki kito, anok kito. Sebab kalu tok semaye berak di hari akhirat esok. Taro balo di atah dunio ni pun kito takut habih cekak doh. Nah, boh mari takut doh, taro boh baru. Misal kato kembala pecoh tubik mari, takut doh kito. Itu baru boh, buke kito kato api nerako lagi tu. Nuh, api nerako Tuhe nok sekso lepah pado mati nuh. Takut hok nuh gatik wi lebih pado hok ni lagi. Salli ala Muhammad, la ilaha illallah. Sebab di hari akhirat esok nok baiki diri tok leh doh. Nok baiki diri kito tok leh doh di hari akhirat esok. Lo ning yo hok tepak kito buleh baiki diri kito. Nah, sebab tu kito pakak usaho belako. Nah, jago semaye, jago ibadat kepado Tuhe. Kalu ulama sebut, kalu kito takut kepado api nerako Tuhe, supo nge kito takut kepado sesok, kepado susoh. Ore ni jayo lamo doh. Ore kito ke, kalu duduk dale susoh takut, dio jong wak kijo lek pagi, tengoh hari, male. Tido berapo je yo sehari. Tido berapo je yo sehari. Sebab apo? Takut di sesok, takut di susoh. Aku peso jupo doh, tak dok make. Raso susoh ni, takut lagu mano. Lepah ado dio raso doh, tak ado ore doli ore susoh, tak ado ore wak pado ko ore susoh. Dio keno usaho denge rang dio, kijo, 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 taruh duit, wi buleh duit banyok, wi sene. Yo takut di susoh. Ulama kato, kalu kito takut di sakit, takut di susoh, nah, samo denge takut ke nerako Tuhe. Masya Allah. Tak dok sore habuk ni ore tinggal semaye ni. Tapi hari ni kito, nah, tok takut kepado api nerako lah mano. Dok. Sebab tu kito wani tinggal semaye, kito wani menedohkan aurat. Salli ala Muhammad, la ilaha illallah. Yo dale ugamo Isle kito ni, ado bab tepak hok keno royak wi takut dan ado tepak bab hok royak keno wi suko, wi gemar. Salli ala Muhammad, la ilaha illallah. Dok? Sebab tu kito pakak usaho belako deh. Lepah tu nok sambung male ni pulok. ตอนที่ 2, bendo ning hok Tuhe tanyo di hari akhirat esok. Nok lari tok leh. Dan puak kito semuo ni keno tanyo belako. Allah Ta'ala สอบสวน, Allah Ta'ala สอบถาม, Allah Ta'ala kiro habih puak kito belako. Ambo pun Tuhe tanyo, puak kito semuo pun Tuhe tanyo. Yang pertamo, hal semaye. Yang keduo, hal hok kito sakut paut denge anok ade, denge ore lain. Yang ketigo, ข้อที่ 3 nok ngaji male ni. Yang ketigo, gapo? Iaitu Allah Ta'ala tanyo anggoto kito. อวัยวะ. Tuhe akan tanyo อวัยวะ anggoto kito. Anggoto hok Tuhe tanyo di hari akhirat esok ni ado tujuh semuo. Ingat molek. Yang pertamo ulama sebut mato. Ni mato ni Tuhe tanyo yo. Nah, lingo Tuhe tanyo, lidoh Tuhe tanyo, perut Tuhe tanyo, kemaluan Tuhe tanyo, kaki Tuhe tanyo, tange Tuhe tanyo. Tujuh anggoto ni, sapo ado tange, sapo ado kaki, jago kaki dan tange wi molek. Sapo ado mato, jago mato wi molek. Sapo ado lingo, jago lingo wi molek. Sebab lingo, mato, tange, kaki, anggoto kito, yo akan royak depe Tuhe, kato yo wak beno maksiat gapo ratek. Mato ni takut kok Tuhe nah. Di hari akhirat esok, yo royak habih. Tuhe, hari tu aku tengok maksiat gotu goni, gotu goni. Lingo pulok royak aku dengar gotu goni, gotu goni. Kaki pulok royak jale situ sini, situ sini. Royak habih. Sebab tu keno jago molek hari ni. Kalu Tuhe tanyo di hari akhirat esok habih licin kito. Lo ni kito keno perikso doh, keno jago doh, keno baiki doh. Ni Nabi royak jugo, ulama sebut dale hadis, bahke Allah Taala sendiri sebut dale Quran. Kato anggoto yang ado di kito tu jadi saksi, jadi พยาน lawe kito. Subhanallah. Dok, ni hok besar kali. Hari ni kito jago dok lagi mato kito? Kito jago dok lagi mulut kito? Kito jago dok lagi tange kaki kito, perut kito? Jago dok lagi? Kalu tok jago lagi, keno jago doh hari ni. Sebab di hari akhirat esok, anggoto hok ni yo royak Tuhe. Yo royak kepado Tuhe. Dale kitab, kalu ore hok ado kitab Penawar Bagi Hati tu. Cubo kito tengok deh. Ambo nok royak buoh-buoh hok sebut dale kitab Penawar Bagi Hati mengenai denge anggoto kito hok Tuhe tanyo di hari akhirat esok. Yo sebut dale kitab Penawar Bagi Hati di muko surat mulo-mulo lagi doh. Nah, yo kato geno. Mato. Ni puok kito semuo hok ado mato ni, mato, hok ado lingo, hok ado lidoh, hok ado perut, hok ado kemalue zakar faraj, hok ado tange, hok ado kaki, dengar molek. Dale kitab Penawar Bagi Hati karange hok Syekh, apo ni, Syekh Abdul Qadir Al-Mandili rahimahullah taala, yo sebut tujuh อวัยวะ ning, tujuh anggoto ning sebesar-besar nikmat yang Tuhe wi kepado kito. Sebesar-besar nikmat yang Tuhe wi kepado kito, yang wajib kito keno jago. Wajib, kito wajib keno jago mato, wajib keno jago lingo, wajib keno jago lidoh, wajib keno jago perut, wajib keno jago tange, wajib keno jago kaki. Keno jago. Jago daripado gapo? Jago daripado mengerijoke beno maksiat. Jange kito guno mato kito tengok beno maksiat. Jange kito guno lingo kito dengar beno maksiat. Jange kito guno mulut kito kecek beno maksiat. Jange kito guno tange dan kaki kito mengerijoke maksiat. Ambo nok tanyo hok kito semuo hok duk dengar lo ni. Beno hok ambo nok tanyo, beno hok kito duk cayo lamo mari doh. Buke ambo nok bubuh beno baru yo. Beno hok cayo lamo mari doh gapo? Mato ni sapo wak, sapo wak? Kito pun jawab lalu doh, Tuhe wak. Tuhe wak wi di kito. Lingo pulok sapo wak? Tuhe wak wi di kito. Tange pulok sapo wak? Tuhe wak wi di kito. Kaki pulok sapo wak? Tuhe wak wi di kito. Setengoh-setengoh ore dengar tu, ngaji, apo, ngajar supayo bek budok อนุบาล yo. Aku tok sir ngaji biaso ni, mugo budok อนุบาล yo biaso bek keno jago mato, keno jago kaki, keno jago mulut. Kalu kito raso kato lagu tu, tapi tok leh nok wak amal, walaupun ilmu hok อนุบาล yang demo kato. Tapi ingat, sapo yang tok leh jago mulut, tok leh jago mato, tok leh jago lingo, tok leh jago kaki, tok leh jago tange, ore ni masuk nerako nah. Ore ni masuk nerako. Banyok dale hadis Nabi duk royak. Ore yang mulut dio tok jago, duk kecek ngupak, duk kecek kato ko ore, duk tuduh ore, fitnoh ore, masuk dale nerako banyok mano. Aku nok ngaji pesen tafsir Quran, tafsir hadis. Kalu ngaji bek, keno jago mato, keno jago telingo, yak yo wak lekeh. Kalu mung ngaji tafsir Quran, tafsir hadis, tapi tok leh jago mato, tok leh jago mulut, tok leh jago telingo, tok leh jago kaki, tok leh jago kemaluan, nerako jugo. Salli ala Muhammad. Besar nah. Ni, nok royak tu nikmat anggoto hok Tuhe wi kepado kito ni, jadi pitu gi kepado nerako, jadi pitu gi kepado syurgo. Atah kito guno. Atah kito guno. Kalu kito guno molek, jadi kepado syurgo jale tu. Kalu kito guno tok molek, jadi kepado nerako. Salli ala Muhammad, la ilaha illallah. Pah hari-hari. Tiap-tiap hari kito duduk buleh pahalo, duduk buleh doso ko anggoto hok ning, yo. Kalu lagu mano? Misal nah. Kito bangun tido. Kito bangun tido, contoh, kito bangun tido pak, mulut kito sebut, "Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Kito bangun tido pak, baco lagu tu, ambo nok tanyo, buleh pahalo ko dok? Buleh pahalo. Buleh pahalo sebab gapo? Sebab mulut kito baco. Nih nok royak kato kito buleh pahalo dengan sebab anggoto hok ning, yo. Mato kito tengok di Quran, buleh pahalo. Tange kito pege Quran, buleh pahalo. Kaki kito jale gi sejik, buleh pahalo. Lingo kito dengar ore ngajar, buleh pahalo. Nok royak kato anggoto hok lagu ning, yo, hok kito duduk dapat pahalo tu. Pah begitu jugo anggoto ning jugo hok kito duk buleh doso. Mulut kito duk ngumpat ko ore, doso di atah kito. Lingo kito dengar bendo hare, doso atah kito. Mato kito tengok bendo hare, doso di atah kito. Kaki kito jale gi tepak hare, doso atah kito. Sebab tu lah dale kitab Penawar Bagi Hati ni ni. Dio kato keno, tujuh anggoto ning sebesar-besar nikmat hok Tuhe wi kepado kito. Hok saat ni ambo tok abih lagi. Mato Tuhe wak deh. Kalu ambo tanyo, mato sapo wak weh? Tuhe wak wi kito. Lingo sapo wak weh? Tuhe wak wi di kito. Mulut sapo wak weh? Tuhe wak wi di kito. Tange kaki sapo wak weh? Tuhe wak wi di kito. Tuhe wak wi di kito. Pak ambo nok tanyo pulok. Tuhe wak tange, mato, mulut wi di kito ni, suruh kito derako ko dio ko? Tuhe wak wi mato kito buleh celek, buleh tengok. Tuhe wak wi tange dan kaki kito buleh gerok, buleh jale, buleh. Tuhe wak wi mulut kito buleh kecek ni. Tuhe suruh kito buat derako ko dio ko? Tuhe suruh kito guno ko maksiat ko? Dok pun. Ko ado dale kitab mano hok Tuhe suruh kito, mung guno mulut mung ngupak hok ore? Ado ko tu? Takdok dek. Pah yang kito hari ni cubo kito tengok di amale kito, di anggoto hok Tuhe wi kito guno kok mano? Kito guno kok mano? Ambo contoh wak misal lagi. Kito wi duit 100 kok anok kito. Kito wi duit 100 kok anok kito tu, kito suruh anok kito gi beli air ketung ko? Dok pun. Gi beli nasi, gi beli air Milo. Tapi kalu anok kito amik duit hok kito wi 100 kok, yo gi beli air ketung, yo gi beli yaba, yo gapo tok kiro lah hok mabuk tu. Kito raso geno, raso maroh di anok kito. Supo tu jugok Tuhe wi mato di kito, Tuhe wi lingo di kito, Tuhe wi tange di kito, Tuhe wi kaki di kito. Kito duk kijo kok maksiat. Kito duk kijo bendo hok Tuhe lare. Sebab tu Tuhe maroh. Nah, Tuhe maroh. Allahu Rabbi ya Karim. Ambo doa nga Tuhe deh. Ambo doa nga Tuhe. Mitok wi Allah Taala bagi taufik dan hidayah kepado semuo ore hok duduk dengar lo ni. Wi dio buleh baiki diri dio, wi jadi ore hok Tuhe kasih. Amin, insya-Allah. Buke mudoh. Buke mudoh. Kalu tok dapat taufik hidayah daripado Allah, tok leh nok wak bendo ibadat. Tok leh nok wak, tok leh nok tinggal bendo maksiat. Sebab tu kito keno pakai usaho belako. Nok royak sini kato anggoto tu, mato, lingo, tange, kaki hok yang ado di kito akan jadi saksi di hari akhirat. Tuhe tanyo, Tuhe tanyo. Tuhe tanyo tange, Tuhe tanyo kaki, yo royak habih. Yo royak habih kato kito duduk wak bendo maksiat gapo. Nok lari tok leh. Kito nok kato dok, dok reno tange mu sendiri royak ni. Nok kato dok reno tange kaki mu sendiri royak kato mu wak sungguh ni. Ha, lepah kito maso kito wak bendo maksiat, kito lari, kito becek ko ngan tange tu? Misal tu kito nok gi curi. Kito tok tange kito dumoh, kito gi tubuh sajo. Lagu tu ko? Dok, kito gi curi, gi kali ngan tange. Kito gi tepak maksiat, jale gi kali ngan kaki. Kaki napok, tange napok, mato tahu, lingo tahu. Semuo anggoto kito yo tahu habih kato kito wak bendo maksiat gapo. Takutlah kito kepado Allah. Ittaqillah. Nah, takutlah kepado Allah. Tok pade, tok pade. Pasal lagi ambo nok tanyo dan nok royak. Anggoto yang Tuhe wak wi di kito ni hargo maha dok? Hargo maha dok? Ni mato ni, kalu kito nok letok hargo ni, wapo kok? Misal kato ado satu rajo. Rajo tu dio nok beli mato kito, dio napok mato moleknyo, yo ni nok beli mato mung. Nah, rajo wi hargo mato kito sebeloh 20 yuto. 20 ล้าน. Beloh tu, kalu duo beloh, 40 ล้าน, 40 yuto. Ambo nok tanyo, fok kito nok jua ke dok mato duo beloh ni denga hargo 40 yuto? Nok jua dok? Tok seh jua. Sebab apo? Sebab nok cari mano lagi kalu we bute mato ni, nok cari mano lagi? Sapo nok wi kito? Sapo nok wak wi di kito? Tak dok doh. Mugo Tuhe wak, mugo Tuhe so yo hok wak buleh. Pah kalu kito kato mato เทียม, mato เทียม nok lawe denga mato hok Tuhe asa, hok Tuhe wak pado asa nu. Tak dok sapo buleh wak. Mato ni hargo maha lagi. Tange hargo maha lagi, kaki hargo maha lagi. Semuo anggoto ni hargo maha nah Tuhe wak wi di kito ni. Pah kalu kito duk sehe gi mai tepak cuma, lagu mano? Contoh ambo misal deh. Baju, misal tu kito beli baju hargo 5,000 kok. Baju kito, sepengoh baju ni, misal tu baju ni 5,000 kok misal. Kito beli pak baju 5,000 kok. Nah, kito pun pakai baju 5,000 kok tu turung main dale bene, dale seluk. Ore lagu ni ni, kalu aka tok punoh ni, ore panggil ore tok pok-pok. Ado ore pakai baju go hargo 5,000, gi duduk main dale seluk, gi duduk main dale bene. Ore gong lah ore panggil lagu tu. Kito kato mung ni, bodoh. Pakai baju hargo 5,000 gi main dale bene. Nah. Duk main dale bene pakai baju go 5,000 nah. Oh, mung ni gong sungguh kito kato. Dok eh. Mato kito, lingo kito, kaki kito, tange kito, hak ni tu hargo maha lagi. Pah geno kito duk sehe gi wak bendo maksiat? Kalu kito tahu kato bendo ni hargo sungguh, tok patut kito nok gi guno wak bendo maksiat. Tok patut. Sebab yo hargo maha. Sepengoh baju 5,000 sak ni tu lah hargo maha, tok patut kito nok gi tujung dale bene, dale seluk. Pah mato hok Tuhe wi kepado kito, lingo hok Tuhe wi kepado kito, kaki tange hok Tuhe wi kepado kito. Maha lagi, pah geno kito duk sehe wak bendo maksiat? Ha, ni sini kito keno pakak mikir. Lepah tu kito keno pakak baiki belako-belako, insya-Allah Taala. Nok royak sini katonyo anggoto hak ni tu. Mato, lingo, tange, kaki tu, Tuhe tanyo di hari akhirat esok, kato kito wak bendo maksiat gapo gatik. Yo royak habih. Dale Quran surah Yasin. Dale Quran surah Yasin ayat nombor 65. Tuhe kato geno, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Tuhe royak dale Quran kato, nah, di hari akhirat esok. Muluk ni, Tuhe koci tok se wi kecek. Tuhe koci tok se wi kecek. Pah tu Tuhe tanyo. Tange royak Tuhe, kaki royak. Semuo kaki kito, kaki duo beloh kito, tange duo beloh kito ni royak habih. Kato wak beno maksiak gotu, wak beno maksiak gotu, wak beno maksiak gotu, tok tusuk walaupun so. Sebab tu puok kito semuo hok duk denga lo ni ke, kalu kito nok wak beno maksiak gapo, mikir molek. Tange kito tahu kato kito wak beno maksiak gapo. Kaki kito tahu kato kito wak beno maksiak gapo. Lingo kito tahu kato wak beno maksiak gapo. Dan semuo anggoto hok ni akan jadi saksi depe Tuhe di hari akhirat. Ulama sebut dale kitab ado pak jenih saksi hok Tuhe bakik di hari kiamat untuk lawe kito, royak kato kito wak doso gapo katik. สี่พยาน เราจะหนีจากมันไม่ได้ Di hari akhirat esok, สี่พยาน ni Allah Taala bakik mari semula. Jadi saksi, royak kato kito wak beno maksiak gapo katik, maso mano, bilo, tepak mano. Allahu Rabbi ya Karim. Kalu ore takut kepado Tuhe sungguh ni, jayo ore tu. Ambo tok reti jugok bakpo reno. Reno kito wak main-main denga hok Tuhe suruh, hok Tuhe lare kito wak main-main, hok Tuhe suruh kito tok pado mano. Supo nga kito tok keno jupo nga Tuhe ko? Cubo kito mikir sesekaro. Weti sta mikir hal dunio, weti sta kito mikir hal rumoh, weti sta kito mikir hal anok bini. Cubo kito mikir kito duk depe nga Tuhe di hari akhirat nu. Cubo mikir situ sta lagu mano kito. Hal dunio tok lu. Tok dulu sta, buleh 2 minik tak apo doh. Mikir kato kito lagu mano maso berdepe denga Tuhe. Tok takut ko reno? Dale kitab ulama sebut, di hari kiamat esok, nah, Allah Taala suruh hambo dio tu, hok duduk depe nga Tuhe tu, suruh baco amale. Yo pun baco, kato yo wak ibadat gotu, wak ibadat goni, wak sedekoh, wak baco Quran, wak semaye sunat, wak zikir, wak selawat, baco habih. Yo raso ภูมิใจ lah. Ha, yo raso ภูมิใจ mugo yo wak beno kebajike. Bo yo baco, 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 sapa di tepak hok yo wak beno maksiat, yo senyak. Tuhe tanyo, reno mung tok baco? Kebaco lah. He Tuhe, aku tok gamok. Aku raso malu depe mung nok baco, nok royak kok mung kato aku wak beno maksiat gotu goni di atah dunio. Aku raso malu kok mung, aku raso tok gamok, he Tuhe. Tuhe kato reno, he hamboku. Reno maso di atah dunio dulu mung tok nyesa supo nga maso ni? Hah? Mung tok tahu ko reno kato aku ni napok jugok kato mung duk wak gapo di atah dunio? Mung duduk wak selik mano, celik mano, lorong mano, celoh mano, lube mano. Aku napok habih. Reno mung tok raso hok mung duk raso lo ni maso di atah dunio dulu nu? Hari ni tak dok guno gapo doh hok mung duk nyesa. Hei malaikat, ambik ore ni masuk nerako. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ha ni kito keno wi takut. Nah, cubo kito mikir lu sta. Mikir kito keno mati ke, keno duduk dale kubur ke, keno depe nga Tuhe ke, keno jupo nga Tuhe ke, Tuhe tanyo kito ke di hari akhirat esok. Lagu mano keadae kito, keno mikir lah katik situ. Buke hidup seumur, sene seumur di atah dunio ni, kito ado lagi. Akhirat kito keno gi, keno jupo nu. Mikir lah katik sikik tak apo doh. Mitok maso 2 minik tak apo, mikir dulu kato kito lagu mano. Hari akhirat kito keno becek nga ayoh kito. Hari akhirat kito keno becek nga anok kito. Hari akhirat keno becek bini nga tok laki, keno becek habih. Nafsi, nafsi. Hari akhirat. Maso lo ni kito mikir lah katik, mikir lah sikik, mikir dulu. Kato lagu mano keadae kito di hari akhirat. Ke tok cayo doh denga hari akhirat? Heh? Ke tok cayo doh denga hari akhirat? Dok, kito cayo penuh-penuh hati denga hari akhirat. Renung sta, mikir sta. Nah, Allahu Rabbi ya Karim. Nok wi kito tingga bendo-bendo hok Tuhe lare dan taubat daripado doso hok kito duduk buat gapo doh tu. Ulama sebut ado pak saksi. Pak saksi ni, nah, Tuhe bakit semulo di hari akhirat esok. Yang pertamo malaikat. Termasuk jugo malaikat Raqib dan Atid. Tuhe tanyo jugo, "Hei malaikat Raqib Atid, pah kito cayo kato malaikat Raqib Atid duk beloh kane ngan beloh kiri ni duduk ngan kito sokmo. Ambik yak kito akil baligh duk ngan kito sokmo, tok lari-lari dio. Kito maso kito, apo namo ni, bangun tido, Raqib Atid duk kali ngan kito. Ado sokmo Raqib Atid ngan kito." Raqib Atid ni, Tuhe panggil dio mari menyaksikan. Tuhe tanyo kato, "Hei Raqib Atid, yo ni wak bendo maksiat gitu gini. Mu napok ko dok?" Raqib Atid kato, "Yo, aku napok kato yo ni, Mamak ni, Khalid ni, Zaid ni, Aminoh ni, Zainab ni. Tok kiro namo gapo piyo. Raqib Atid bersamo ngan kito sokmo." Yo akan dibakit, Tuhe bakit dio mari mulo di hari akhirat esok. Tanyo kato, nah, yo ning ni wak bendo maksiat gapo gatek di atah dunio? Raqib Atid malaikat hok duk kali ngan kito tu jadi menyaksi. So malaikat. Yang keduo, surat amale, surat hok malaikat tulih tu. Raqib Atid ni yo tulih ke? Raqib Atid duk tulih. Bendo hok kito kecek gapo, malaikat tulih. Bendo hok kito denga gapo, malaikat tulih. Bendo hok kito setuh pege gapo, malaikat tulih. Bendo hok kito make, malaikat tulih. Bendo hok kito jale gi, kito jale nah tempat mano, malaikat habih tulih. Semuo gerok-geri, ambik yak hujung palo sapa hujung kaki, malaikat tulih habih dale surat dio. Surat tu mari di kito di pade mahsyar, jadi saksi, jadi พยาน, มีหลักฐาน, tano siap ni. Malaikat, surat amale, pah tu bumi hok kito jijok Tuhe bakit semulo. Bumi royak, "Hei Tuhe, hari tu yo ni maso tu, nah, bule tahun tu, yo duduk wak bendo maksiat atah belake ku." Yang keempat, anggoto hok yang duduk sekali ngan kito sokmo. Jadi saksi lawe kito. Nah, lawe kito. Nok lari tok leh. Ni nok royak bendo sungguh ni. Kalu kito tok se denga aku. Nah, raso takut denga lagu ni, tok se denga aku. Tok se denga lah ni keno jupo jugok nah di hari akhirat. Bendo hok ambo royak ni bendo hok Nabi royak. Baik kito denga dan mikir dan baiki hok tu molek lagi. Kalu kito tok se denga, tok se ambik tahu, buat wi kito galik doh, bo sapa piye mati, hok nu takut lagi. Nok kelik mari tok leh doh. Salli ala Muhammad. Nok royak kato ni, surat, malaikat, bumi ko anggoto ni yo seolah-olah jadi วงจรปิด. Seolah-olah jadi video duduk buku kito sokmo ni. Pah kito supo kito masuk dale Seven. Masuk dale Seven pak, setengoh ore tok wani nok curi, tok wani nok curi. Apo? Ado วงจรปิด. Kalu kito curi pak, วงจรปิด tu igak buleh. Saloh kito. Saloh kito. Pah ni, tok takut gatek ko eno saloh ngan Tuhe di hari akhirat esok Tuhe ambik wak kiro nu. Takutlah kito kepado Allah. Taubatlah kito daripado doso deh. Insya-Allah Taala. Salli ala Muhammad, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ulama sebut ke kalu hati kito takut kepado Allah Taala so ni cukup doh. Kito buleh tingga bendo maksiat. Tok wak bendo hok Tuhe lare walaupun takdok manusio tengok pun. Kalu hati kito ni duk ingat Tuhe sokmo. Duduk gama dale otok kato Tuhe duk tengok aku sokmo ni, aku tok wani doh wak bendo maksiat ni. Namo Tuhe maroh. Namo Tuhe, nah, sekso aku, lontok aku. Ado satu sekoloh, cerito ni sebut dale satu surat. Ado satu sekoloh tu, ustaz suruh pelajar ni, nah, ลูกศิษย์ semuo tu, gi meleh aye. Yo wi seko, wi pisa so, wi aye seko. Ustaz kata no. He, ลูกศิษย์ku semuo, he anok murid semuo. Mung amik pisa so, mung amik aye seko, gi semeleh tepak takdok sapo napok mung. Mung gi semeleh aye ni tepak takdok sapo-sapo pun napok mung. Mung gi meleh situ. Semuo anok murid saat ni tu, ลูกศิษย์ tu, nah, amik pisa so, amik aye seko, nah, masuk dale hute. Semuo pakak gi meleh, wak kelik, nah, pisa denge aye hak ni tu, nah, doh mapuh doh. Mugo keno meleh. Ado dale rama-rama tu sore budok. Yo wak kelik aye hiduk. Yo wak kelik aye hiduk. Yo wak gi aye hiduk biaso mano, yo wak kelik mari aye hiduk biaso tu. Ustaz pun tanyo lah kato, mung reno pelik sore ni. Ore lain pakak semeleh belako, reno mung tok semeleh? Aku royak kato mung ni keno gi semeleh lah tepak ore takdok, tepak hok takdok sapo napok mung lah. Jadi budok tu kato, wahai tok guru, wahai ustaz. Ustaz royak kato wi sayo gi semeleh aye ni tepak takdok sapo-sapo napok sayo. Tapi sayo gi kok nung, sayo gi kok ning, sayo gi situ, sayo gi sini, sayo duduk raso kato ado yang napok sayo, sokmo nok lari pado dio tok leh. Ustaz tu pelik. Sapo hok duk napok mung sokmo? Sapo? Ado ore duk hita ko? Takdok. Pah mung duk raso kato ado yang napok mung, ado sapo hok duk tengok mung sokmo? Budok tu kato keno, wahai tok guru, Allah Ta'ala tok tido, Allah Ta'ala tok galik, Allah Ta'ala napok sayo duk mano. Tuhe tahu belako, Tuhe napok sayo. Jadi sayo duk raso kato Tuhe duk tengok sayo sokmo. Pah tu tok guru royak kato keno gi semeleh aye tepak takdok sapo-sapo napok sayo. Jadi sayo gi situ, sayo raso Tuhe duk tengok sayo. Jadi nok lari pado Tuhe tok leh. Mako sayo wak kelik denge aye hiduk-hiduk, tok meleh sikik habuk. Tok guru denga lagu tu air mato ngale. Ning lah anok murid hok yang aku nok wi ado dale sekoloh. Buke pana reti sajo tapi tok teringak, tok takuk kepado Tuhe. Ni doh nok anok murid biaso ning. Kalu takdok mung, tok guru tu kato, aku ngaja puloh-puloh tahun doh. Kalu takdok mung ni, aku katuk sekoloh ni. Sebab kalu ngaja pun jadi tok leh gapo. Alhamdulillah, jadi mung ni Tuhe wi hiduk. Apo kito semuo pun lagu tu lah. Tiap kali kito nok wak bendo maksiat, nok curi, nok zina, nah, nok gapo, ingaklah kato Tuhe duk tengok, Tuhe duk tengok kito, Tuhe tok galik, Tuhe tok tido, Tuhe napok. Tuhe duk tengok kito, wi takuk. Nah, la ilaha illallah. Mudoh-mudohe kito saat ni tu jadi ore yang takuk kepado Allah Ta'ala belako. Amin, insya-Allah. Itu bendo hok Tuhe tanyo kito jugok di hari akhirat esok. Hari akhirat esok gapo? Iaitu anggoto. Yang ketigo, anggoto. Yang pertamo kito ngaji doh semale เมื่อคืน, ha, semaye. Semaye Tuhe tanyo kito di hari akhirat. Yang keduo, bendo hok kito duk sakuk nge ore lain, Tuhe tanyo jugok di hari akhirat. Yang ketigo, anggoto kito Tuhe tanyo jugok di hari akhirat. Yang keempat, hok Tuhe tanyo kito di hari akhirat, hok Tuhe perikso, hok Tuhe สอบสวน kito di hari akhirat esok, ha gapo pulok? Nah, yang ketigo ialah Tuhe tanyo umur kito. อายุ. อายุ Tuhe tanyo. 50 tahun hok Tuhe wi kito, kito guno kok mano? 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Tuhe tanyo habih tu. Nah, mugo Tuhe wi pinye yo. Tuhe tanyo kato kito ni guno kok mano? Kito guno kok mano? 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun hok Tuhe wi umur kepado kito di pade mahsyar Tuhe tanyo kelik. 50 tahun hok ku wi kok mung. 60 tahun umur hok ku wi kok mung. 70 tahun umur hok ku wi kok mung. Mung guno kok jale mano gatik weh? Kito nok jawab gano kok Tuhe? Kito nok jawab gano kok Tuhe? Ha. Kalu kito guno maso hidup kito gi sejik, gi denga ore ngaja, gi denga ore ceramoh, gi tepak ngaji, doh, gi cari rezeki yang halal, kito buleh top denge ภูมิใจ ko Tuhe. Sebab tu lah puak kito semuo, ambo nok wi peringate kepado diri ambo dan puak kito semuo. Umo ni Tuhe wi lako, ambo pun ado umo, puak kito semuo hok duk denga pun ado umo. Ingak molek, umo hok Tuhe wi kito, Tuhe tanyo pulok di hari akhirat. Sebab tu lo ni nah, lo ni kito keno guno umo kito wak ibadat kepado Allah Taala wi banyok. Yo maso hidup di atah dunio ni, yo hok kito buleh wak ibadat kepado Tuhe. Tepak kito nok semaye maso hidup ning lah. Nah, nok baco Qure maso hidup ning lah. Nok zikir, nok selawat, nok sedekoh, maso hidup ning lah. Kalu gi mati, tok leh wak doh. Kalu gi mati nok semaye tok leh doh. Kalu gi mati nok baco Qure tok leh doh. Kalu gi mati nok dekoh tok leh doh. Kalu gi mati nok zikir selawat tok leh doh. Cubo tengoklah ore hok mati-mati tu eh. Mak abah kito hok mati tu. Warih kito hok mati tu. Jire tepi rumoh kito hok mati tu. Piye yo mati, yo maye lagi. Dok doh, ore hok hidup ni keno maye wi dio pulok mayak tu. Ore hok mati tu, yo buleh baco Qure dok lagi? Tok leh doh, ore hok hidup ni baco Qure wi dio. Ore hok mati buleh nok zikir, buleh nok sedekoh dok lagi? Dok doh, ore hidup ni wak wi dio. Nok royak katonyo, kalu kito mati pak, habih doh maso kito wak ibadat kepado Allah. Taro mano pahalo hok kito duk สะสม mari, taro tu kito wak gi. Pah tu, misal nah, lo ni puak kito umo 40 doh. Misal kato lo ni umo kito 50 doh. Pah tu ado 2 bule lagi nok sapa maso mati kito. Contoh. Ambo nok tanyo puak kito, kalu ado 2 bule lagi, misal tu kito tahu, aku nok mati ado 2 bule lagi. 40 tahun lepah mari tu, ibadat kito kure. Nok tanyo katonyo kito nok สะสม pahalo tu de dok lagi, kalu nok timbe denge doso kito biaso wak mari 40 tahun mari tu? Nok berak lek mano kalu kiro? Dok. Kalu de taubat tu, hok tu lain hal lah. Ni takut kito mati tok de taubat eh. Sebab tu lah kito alhamdulillah Tuhe wi buleh mari denga. Tuhe izin wi kito buleh denga ore muzakaroh, ore ceramoh, ore ngaja, nok wi kito buleh raso dan mikir dan baiki diri ni doh maha besa kali ni. Nikmat hok maha besa kali, nikmat hok paling besa kali hok Tuhe wi kepado ore hok dio kasih. Sebab tu doh, kalu puak kito ni nok pahalo banyok-banyok wak gi lepah dio mati, lo ni keno rajin wak ibadat doh. Dunio kito pun nok kemat doh. Nah. Allahumma salli ala Muhammad. Ko tok waso, cubo kito mikir molek. Kito waso ko dok kato lo ni dekat nge kemat benar? Ambo bunyi, nah, kato 24 je ni nok wak wi jadi ado 23 je pulok. Sebab apo? Sebab demo duk kiro kato lagu mano, ha? Maso jale bangak doh, matohari jale bangak doh kerano. Sapa nok keno kerak. Maso wi jadi ado 23 je. Ih. Denga Nabi royak dale hadih tu sungguh. Dekat nge nok kemat maso jadi cepat. Nabi royak 1400 tahun dulu lagi doh. Berlaku doh maso kito hari ni. Epah tok yakin lagi ko? Tok cayo lagi ko? Tok se nok bangun lagi ko? Tok se nok kaba lagi ko? Tok se nok baiki diri lagi ko? Bilo lagi? Kemat pun dekat doh. Kito ore berime nok duduk galik lagu ning ko? Nok duduk nge tok semaye lagu ning ko? Nok duduk nge tok kena Tuhe lagu ning ko? Nok duduk denge tok tahu gapo bab hukum Tuhe lagu ning ko? Nok duduk denge tok tahu gapo sunnah Nabi lagu ning ko? Bilo lagi kito nok ngaji wi tahu sunnah Nabi, wi tahu perintah Tuhe? Bilo lagi? Kiamat pun dekat doh. Mati pun tok lamo doh. Ko nok mati lagu tu? Pah kalu mati lagu tu, kito raso kato kito lepah ke dok, lepah pado mati? Kito lepah ke dok di hari akhirat esok pado nerako? Raso kito, cubo kito mikir lagu mano hidup kito. Kito hidup di atah dunio ni mari hidup wak gapo? Tido, make, kijo lagu tu sajo ko? Dok, kito keno wak ibadat ko Tuhe. Sebab kito keno gi akhirat, buke kito duduk atah dunio. Nok wi ambo royak pese mano wi kito sakni tu. Kaba diri, tokse doh wak beno maksiat, nok jago semaye doh. Nok ambik คำพูด mano mari kecek eh? Kalu duduk die tu nok wi mikir diri tu payoh jugok sebab hari-hari tu duduk denga lalai. Duduk denga galik. Banyok doh beno wak wi kito galik nga akhirat. Banyok doh beno wak wi kito tok takut kepado mati. Banyok doh hari ni beno wak wi kito galik, tok kaba kato keno mati tu. Banyok doh hari ni. Tubik pado rumoh, tengok go tu, tengok go ni, sapa galik. Ni, di jake rumoh ambo ni. Jake satu eh. Hari ni, lo ni eh. Depe kubo eh, depe kubo rumoh ambo jake satu ni eh. Kalu ore hok lalu tu, penuh ore jua depe kubo tu. Ado kedah abih, ambik yak pitu, ambik yak paga pitu kubo ni sapa beloh kane sapa beloh kiri. Ore jua abih depe kubo. Jadi supo ngenak situ. Kalu nok cari kubo jake satu tu tok jupo. Bakpo? Napok ore jua depe kubo. Napok ore jua depe kubo penuh, nok cari kato kubo jake duk mano, tok napok. Sapa pitu pak masuk di kubo tu pun yo tok keda dio, wak keda pulok. Nah, tok tahu kato nok wi kito ingat kepado mati, wi takut kepado mati, wi takut kepado akhirat ni nok gi duk mano pulok. Habih tu setengoh-setengoh ore dio asing diri dio duk sore. Bakpo? Nok jago ime dio, nok jago amale dio. Buke yo beci kepado ore kito gini, dok. Yo nok jago amale hok ado dio. Kalu dio gi duduk tepak rama-rama, tok leh jago amale, wak wi dio galik, wak wi dio sedak, tok tahu kato maso maye, maso mano, tok ingat kepado mati, tok ingat kepado akhirat, hok tu dio takut lagi. Nah, pah kalu kito buleh jago, alhamdulillah. Nah, walaupun kito nok duduk dale masyarakat pese mano pun, sapa piye semaye, kito semaye. Nok kijo pese mano, sapa piye semaye, kito buleh semaye, alhamdulillah lagu tu. Nah, hok takut-takutnyo tingga semaye habih licing. Wal iyazubillah. Dok, habih itu. Jadi, umur yang Tuhe wi kepado kito ni Tuhe tanyo deh. Wi tahu ratik. Kato umur hok Tuhe wi kepado kito ni Tuhe tanyo di hari akhirat esok. 80 tahun, 60 tahun, 70 tahun, kito guno kok mano? Lepah tu, nah, gapo lagi hok Tuhe tanyo kito di hari akhirat? Maso mudo kito. Maso mudo kito, Tuhe tanyo jugok di hari akhirat. Kito guno maso mudo kok jale mano? Sebab tulah Nabi pun royak dale hadih, Nabi kato geno, gunolah maso mudomu beribadat kepado Allah Ta'ala sebelum tuo. Nabi suruh kito ni wak ibadat belum pado tuo. Buke keno wak ibadat maso tuo. Yo kalu tuo ke, reng takdok doh. Jale gi sejik tok rok doh. Nok tengok Qure tu, nah, tok kuat doh mato ni. Banyok perkaro rusok kalu kito tuo. Sebab tu Nabi kato, mung bubuklah maso mudo mu tu wak ibadat kepado Allah belum pado maso tuo. Kito duk mudo-mudo ni, kito kacelah wi banyok-banyok wak ibadat. Sebab ore mudo, ore reng kuat. Kalu yo wak amal ibadat pun, ore ngatonyo tok letih mudoh-mudoh, tok supo nga ore tuo. Nah, ore tuo nok jale gi sejik tok rok doh, mato tok berapo nok cerak doh, tengok Qure pun keno paka cuming, kade kalo nok baco lamo-lamo tok leh, sakit mato, ha, ore tuo eh. Dok, nok denga ore ngaja pun kade-kade denga ratik, pehe ratik sebab, nah, Kalu duk yauh-yauh ngaji tok denga mano. Ha, jadi banyok kekurange doh dio ore tuo. Sebab tu Nabi kato, mung gunolah maso mudo mung wak ibadat kepado Allah Taala belum pado maso tuo mari. Sapa Nabi royak geno ore mudo hok guno maso mudo dio beribadat kepado Allah, Nabi kato, syabun nasya'a fi ibadatillah. Ore mudo hok guno maso mudo dio beribadat kepado Allah Taala buleh duduk di bawoh naunge Arasy di pade mahsyar hok takdok tepak teduh. Di pade mahsyar hari akhirat esok ni, nah, takdok tepak teduh melainke di bawoh Arasy. Ore mudo yang guno maso mudo dio beribadat kepado Allah buleh duduk di bawoh naunge Arasy. Ha tu, sebab tu lah kito ibu-ibu ke, keno aja, keno asuh, keno didik anok-anok kito tu, hok mudo-mudo tu, wi duduk dale ugamo. Hari ni kito ore tuo, kito ibu bapok, kito yo hadak. Nah, maso Zuhur kok sejik, maso Asar kok sejik, maso Maghrib kok sejik, Isyo kok sejik, Subuh kok sejik. Anok kito duk hadak kok mano, cubo tengoklah katik. Duk hadak kok โทรศัพท์, duk hadak kok tablet, duk hadak kok โทรทัศน์. Nah, kito ibu bapok jange lok lagu tu. Ha, nah, kito kato wi mai, wi mai lah. Tapi wi keno panda maso kito jago hati. Sapa maso Maghrib, kito keno ambik anok kito hadak sejik. Sapa maso Isyo keno hadak sejik. Ni kito dok, kito ibu bapok yo hadak kiblat, anok kito hadak ko mano? Nah, sebab tu kito keno amati katik deh, insya-Allah Taala. Salli ala Muhammad. Maso mudo Tuhe tanyo, kato kito guno kok mano? Pah lo ni Allah, kito guno maso mudo lo ni, kalu tengok ore mudo lo ni, yo guno maso mudo dio wak gapo? Wak mabuk, main gotuh, tingga semaye, tok keno belako tu. Nah, tok keno belako. Kalu turut hok Nabi royak, gunolah maso mudo mung ibadat kepado Allah Taala. Nabi suruh kito guno maso mudo kito beribadat kepado Allah. Pah kito pun ibu bapok keno didik, keno asuh anok kito tu maso mudo dio, wi dio duduk dale ibadat, wi dio duduk dale ugamo. Dok? Ha, hok ni hok Nabi suruh pese. Nabi suruh kito royak. Sebab tu, tu atik lah kito. Kito tu atik besembek tanyo anok kito hok duk yauh-yauh. Duk di Hat Yai, duk di Bangkok kato, "Hei awe, maye dok lagi Maghrib, maye dok lagi Isyo?" Tanyo patah duo tak apo doh. Ni, nah tanyo, "Duit dok lagi ni, ma nok hata lagi ni kalu duit tak dok?" Tanyo katik kato, "Nah, maye dok lagi Maghrib ni?" Dio kato, "Maye dok, alhamdulillah." Kito sebaca. Ore hok jago semaye, Allah jago dio. Kito ibu bapok duk yauh, nok jago anok kito tok leh duk yauh ni. Tapi Allah Taala jago anok kito kalu anok kito jago semaye. Ha, pese katik hok tu deh. Ha, wi pakat jago semaye tu. Jadi kito keno guno maso mudo kito beribadat kepado Allah. Sebab maso mudo kito Tuhe tanyo di hari akhirat. Pah tu gapo lagi hok Tuhe tanyo di hari akhirat ni? Iaitu Tuhe tanyo harto kito. Sekok duo kok, sete duo sete, tok kiro lah berapo kok hok kito milik harto tu, kito buleh tu, Tuhe tanyo habih. Kito buleh kok jale mano, kito belanyo kok jale mano. Tuhe สอบสวน habih. Sebab tu, nah, nok kayo pun kayo gilah. Tapi ingak molek, Tuhe tanyo habih berapo ratuh ribu juto hok kito milik duit tu. Ha, Tuhe tanyo habih itu. Ha, kito noklah kepado kayo, nok kepado sene, tapi ingak, di hari akhirat esok, Tuhe tanyo habih. Sebab tu, ore kayo ni lamak masuk syurgo. Bakpo ore kayo lamak masuk syurgo? Sebab dio keno kiro duit dio sekok ke sekok. 1 บาท ต่อ 1 บาท. Dio buleh sekok ni ni, mari kok jale mano? Mari kok jale halal ke mari kok jale hare? Keno pah misal tu kito duit ado 10 juto misal. Tuhe keno kiro habih. Ore tu keno kiro habih di Tuhe. Tuhe tanyo so, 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 duduk keno kiro lagu tu lamak masuk syurgo tu. Ore hok fok kayo tu. Ore miskin ni yo takdok duit eh. Pah perekso pun, perekso tanyo tu, mung ni nok umo lagu mano hidup weh, gini, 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 yo royak. Pah tu mung guno maso mudo mung lagu mano, gini, gini. Pah tu mung ado harto banyok mano, ado sikik yo. Tengok, tanyo sikik, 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 habih harto dio, buleh masuk syurgo. Kito ore ado harto banyok ni, keno cari kok tu, keno cari kok ni, Tuhe tanyo habih licin. Sebab tu Nabi kato lamak ore kayo masuk syurgo pado ore miskin 500 tahun. Ore miskin ni masuk dale syurgo 500 tahun doh, baru ore kayo buleh masuk. Bakpo lamak ore kayo masuk syurgo? Sebab nu keno perekso, keno tanyo, keno kiro tu banyok. Ha, mugo duit dio sekut-sekut Tuhe tanyo habih tu, Tuhe kiro habih tu. Ha, nok buke kato tok leh kito kayo, buleh. Pah kalu kito kayo, kito guno harto kito tu. Kito buleh kok jale molek, kito belanjo kok jale molek, bangak ore tu masuk syurgo. Tengok, oh, ore yo ni guno kok molek weh. Apo ni, bangak sudoh. Ha, bangak sudoh kito perekso. Kito keno สอบสวน di Tuhe bangak sudoh. Kalu kito guno harto kito ado kok jale molek, kito dekoh, kito tulung ore miskin, kito tulung ore susoh, kito napok tok pake, kito dekoh dio, kito napok ore ngaji ugamo, kito dekoh dio, kito guno harto kito kok jale molek, ore ni bangak jugok masuk syurgo. Ha, gitu dok. So situ. Seterusnyo, hok Tuhe tanyo jugok di hari akhirat esok, iaitu ilmu kito. Hok kito dok ngaji ni, kito beramal dok lagi. Ha, nah, hok kito ngaji ni, kito beramal dok lagi. Dok, sebab tu kito hari ni ke, yo ngaji tu penting. Hok penting lagi beramal. Yang kito hari ni ni, Allahu Rabbi ya Karim. Tok leh nok wak amal. Beno hok kito tahu, beno hok kito ngaji, tok leh nok wak amal. Bakpo? Ulama sebut sebab doso kito banyok nga Tuhe. Nah, sebab kito banyok doso nga Tuhe. Sebab tu lah kito keno banyokkan taubat jugok, istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ore banyokkan istighfar, ore banyokkan taubat nga Tuhe, nah, ore tu Tuhe wi rajin beribadat kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu, nah, amo nok royak sini katonyo, kito ni keno beramal ratik beno kito ngaji tu. Kalu kito ngaji, kito tahu sajo tok wak amal, berak. Tuhe tanyo ilmu kito, hok mung ngaji mari nu eh. Mung beramal ke dok eh? Beramal ke dok? Heh, pah tu mung tahu doh mung ngaja ore lain ke dok? Ha. Tuhe tanyo habih tu. Pah kalu kito, baik aku tok soh ngaji, baik aku tok soh tahu dulu. Kalu aku tok tahu, aku tok wak amal. Pah tu aku tok keno royak ko ore tek. Kalu kito jadi ore jahil ni seteru Tuhe mulo-mulo lagi doh. Tuhe maroh dulu lagi doh ore jahil ni, tok leh. Ha, kito keno ngaji, kito keno belaja deh. Insya-Allah Taala. Habih.